be watts wyt ti'n pympio allan then? Ti'n gwybod bach o hynna? Ie, so mae watts, dwi'n ymarfer I watts a dwi'n syllu ar y cyfriadur fan hyn I weld pa watts dwi'n neud. A'r diwrnod gorffwys byddai'n cadw'r watts lawr falle o dan 200, ond fel arfer ar cyfartaledd yn fwy na 200 wedyn ti'n gallu gwthio lan 340 neu rhywbeth fel ar y dringfeydd. Be yn union ydi watts ta? So watts yw'r egni dwi'n rhoi trwy fy nghoesau fewn i'r beic. Okay. Mae yna cyfriadur bach yn y cranc yn darllen faint o pŵer mae coesau fi'n cynhyrchu. Reit, a wedyn ti'n gallu dewis o hynna faint I bwsio a faint I ymlacio, ie? Ie, so mewn gwahanol adegau o'r ras, falle fydde ti ddim gorfod rhoi gymaint o watts